Halo, teman-teman. Kenalin, ini armadillo, hewan unik dengan perisai alami di tubuhnya. Yuk, kita cari tahu lebih banyak. Nama, armadillo, berasal dari bahasa Spanyol yang berarti, si kecil yang bersenjata. Mereka banyak ditemukan di Amerika Selatan dan Tengah. Cangkangnya terbuat dari tulang keras yang melindungi mereka dari bahaya. Armadillo adalah hewan nokturnal. Artinya mereka aktif di malam hari. Makanan favoritnya? Serangga, cacing, dan buah-buahan kecil. Ada lebih dari 20 jenis armadillo. Yang terkenal ada giant armadillo, pink fairy armadillo, dan Ninebanded armadillo yang sering ditemui di Amerika Serikat. Beberapa armadillo bisa menggulung tubuhnya jadi bola. Ini cara mereka melindungi diri dari pemangsa. Itulah armadillo, hewan kecil dengan perisai tangguh. Kalau suka video ini, jangan lupa like dan subscribe ya. Sampai jumpa.